Tuskabusia sorobotiro bonjiroria mwanchu murigereria ensi ya Kenya nigegendrete gukino botugi bw'ichombe cy'amabere asorongo rwa Afrika iro korosia ribagari ya guchia ase abaremi oigo abaremi bekemeri ke emesi imeye ye county ya Bungoma bagokiwe korengana no gotenenigwa kumutendere bwe body esukari obonchiroria gotaikirana korwase ekegambero ekenene imeye county ya Vihiga Mulikito Lina Tosoro namage abaremi korwe kaunti ya Trans Nzoia bayure chimashini sano chiekerero chechilingi chimilioni 30 nekiombe getenene tobotugi bw'echombe cy'amabere chimashini ekyo chigo chikoga cy'amabere tilita chiribukianda ekyo chigo chigotanga amabere korwa sogo sareka omorike omone we wisara y'oboremi Jonathan Mweke nigato y'abatugi abo asemeremo yabo nabo igo nigare no gosemera buna nigo bokonyo obwo bw'echimashini borache ko bakonya asemeremo yabo nigo boigo amenta goteba buna na chikorigie nchera yoko basira baremi abo otwara chinguru na kwegendereria batabwatimo chandonde bwensi. Hizi kula zimesaidia sana kwa sababu vile tumezipeleka kila mahali. Hii Kenya yetu, Kenya saa hii imekuwa number 1 kwa kuzalisha maziwa Afrika mzima. Because these farmers work very hard na sisi tunawasaidia na hizi subsidies ndio wapate at least nguvu ya kuendelea kuzalisha maziwa na kufanya value addition. Otikana nayo egati y'abaremi ao bekemeri kemesi bagokeire getambokero gieke gambero kya Vihiga komotenenia emeremo omonyakerogo bwe body esukari abaremi abo korwe kaunti ya Bungoma nigo be murunganeiria ibagwetera na goteba buna nigo bakunererigwa kobwa abaremi bebimeri binde korwa semese yeto yobonchoreria bwegetaseni gensoko erietariane Linet Kemto.